Namacharya Shri Haridas Thakur ki jai. Prem Gaho Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Radhara Shiva Sri Gaur
Shri Shri Radha Krishna Gokupinath Shalakunda Radha Kunda Giri Govardhan Shri Vrindavan Dham Ki Jai Shri Mai Purnam Ki Jai Shri Jagannath Puri Dham Ki Jai Tulsi Devi Bhakti Devi Ki Jai Jamuna Devi Ganga Devi Ki Jai Samveda Bhakti Vrinda Ki Jai All glorious to the Son of God All glorious to the Son of God All glorious to the Son of God Lord Premanande Hare Om Namo Bhagavate Vasudevaya Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Narayanam Namaskritya Narayanam Namaskritya. Naram Shaiva Narottamam Naram Jaiva Narottamam. Devim Sarasatim Vyasam Devim Saraswatim Vyasam. Tato Jayam Udiraye Tato Jayam Udiraye. We're reading from the Srimad Bhagavatam, Canto 7, Chapter 15. Today's verse is number 31. では今日は、シーマドバガダの7巻15章31節から読んでいきます。 And the name of the chapter is Instructions for Civilized Human Beings. で、章の題名は、文明ある人たちのための教えです。 I'd like to thank all the highly civilized human beings who joined today's class. 今日参加してくださったすごい文明ある人たちに感謝をしたいと思います。 Desheshu chao same rajan. Deshe Suchau Same Rajan. So deshe means in a place. で、シェというのはある場所にという意味です。 Shuchao, very sacred. 主張、very sacred の非常に神聖な Same, level. サメは水準。 Rajan, okay. ラージャンは王様よ。 Because Narada is speaking to Yudhishthira. なぜなら、ナラダムにはユディストラ王に話しているからです。 Samstapyasanam atmana. Samstapyasanam Atmana. Samstapya means placing. 置いている Asanam on the seat. 座席の上に Atmana on self. 自己。 Stiram sukham samam tasmin. Stiram Sukham Samam Tasmin. Stiram means very steadily. 非常に安定した。 Sukham, comfortably. 快適に。 Samam, equipoise. 釣り合いの取れた。 Tasmin, on that sitting place. その座っている場所で。 Asitar janga omdi. Asita, one should sit down. 人は座らなければならない。 Ruju Anga, the body perpendicularly straight. 水に直立した体。 Om, Vedic mantra pranava. ベーダのマントラプラナバ。 Iti, in this way. このように。 Esheshu chao same rajan. Deshe Suchau Same Rajan. Samstapyasanam atmana. Samstapyasanam Atmana. Stiram sukham samam tasmin. Stiram Sukham Samam Tasmin. Asitar jvanga om iti. Asita Om Iti. Deshe Suchau Same Rajan. Deshe Suchau Same Rajan. Samstapyasanam Atmana. Samstapyasanam Atmana. Stiram Sukham Samam Tasmin. Stiram Sukham Samam Tasmin. Asitarva Anga Omiti. Asitarvana Om Iti. Vaishnavis. Deshe Suchau Same Rajan. Deshe Suchau Same Rajan. Samstapyasanam Atmana. Samstapyasanam Atmana. Stiram Sukham Samam Tasmin. Stiram Sukham Samam Tasmin. Asitarvanga Om Iti. Asitarvana Om Iti. Translation. My dear king, in a sacred and holy place of pilgrimage, one should select a place in which to perform yoga.
The place must be level and not too high or low. There, one should sit very comfortably, being steady and equipoised, keeping the body straight, and thus begin chanting the Vedic pranava. 翻訳です。我が愛する王様よ、神聖な聖なる巡礼地では、ヨガを実行する場所を選ばなければなりません。その場所は水平で高くても低くてもなりません。そこで非常に快適に安定して調和が取れ、体を垂直に保って座り、ベーダのプラナバを唱え始めるのです。Purport. Generally, the chanting of Om is recommended because in the beginning, one cannot understand the personality of Godhead. 初期の段階では人格主神を理解できないので、一般的にはオウムを唱えることが推奨されている。As stated in Srimad Bhagavatam 1-11, Vedanti tat tat vidas tattvam yaj jnanam advayam rameti paramatmeti bhagavan iti shaktite. Learned transcendentalists who know the absolute truth call this non-dual substance Brahman, Paramatma, or Bhagavan. シーマンド・バーガートに1巻2章11節で言われているのは、絶対真実を知る学識ある超越者は、この二元性の物体をブラフマ、パルマートマ、あるいはバガバンと呼びます。Unless one is fully convinced of the Supreme Personality of Godhead, one has the tendency to become an impersonalist yogi, searching for the Supreme Lord within the core of his heart.至上人格主神を完全に確信しなければ、自分のハートの中心にいる至上主を求める非人格的容疑になる傾向を持つことになる。Here, the chanting of Omkar is recommended because in the beginning of transcendental realization, instead of chanting the Hare Krishna Mahamantra, one may chant Omkar Pranava. 超越的悟りの初期の段階では、ハレークリシュナマハーマントラを唱える代わりに、オームカーラ、プラナバを唱えていいので、ここではオームカーラを唱えることが推奨されている。There is no difference between the Hare Krishna Mahamantra and Omkar because both of them are sound representations of the Supreme Personality of Godhead. オームカーラもハレークリシュナマハーマントラも至上人格主神を代表する音なので、ハレークリシュナマハーマントラとオームカーラには何の違いもない。Pranavak Sarva Vedeshu. In all Vedic literatures, the sound vibration, Omkar, is the beginning. それに書いてあるのが、そのオームカーラを唱えるのが始まりである。Om Namo Bhagavate Vasudevaya. The difference between chanting Omkar and chanting the Hare Krishna mantra is that the Hare Krishna mantra may be chanted without consideration of the place or the sitting arrangements recommended in Bhagavad Gita 6:11. Shucha deshe pratishtapya sthiramasam atmana nat yutritam natinicham chalajina kushotara. オームカーラを唱えることとハレークリシュナマハマントラを唱えることの違いはバガワッドギーター6章11節で推薦されているように、ハレークリシュナマハマントラは場所や座る位置を考慮しなくても唱えることができることである。To practice yoga, one should go to a secluded place and should lay kusha grass on the ground and then cover it with a deer skin and a soft cloth. The seat should neither be too high nor too low and should be situated in a sacred place. ヨガを実習するには人里離れたところで地面に草を積み上げ、その上に鹿の皮と柔らかい布をかぶせる。それは神聖な場所に置き、座席は高すぎても低すぎてもならない。The Hare Krishna mantra may be chanted by anyone without consideration of the place or how one sits. しかし、ハレークリシュナマハマントラは場所もどのように座るかも考慮することなく、誰でも唱えていい。Prabhu has openly declared Niyamita Smarane Nakala. シュリチャイタニマハプラブはニヤミタスマラネーナーカラハと公然と制限なさった。In chanting the Hare Krishna mantra, there are no particular injunctions regarding one's sitting place. ハレークリシュナマハマントラを唱えるには座る場所に関する特別な指示はない。The injunction Niyamita Smarane Nakala includes Desha, Kala, and Patra, place, time, and the individual. ニヤミタスマラネーナーカラの指定はデシャ、カーラ、そしてパトラ、場所、時間、そして個人を含む。Therefore, anyone may chant the Hare Krishna mantra without consideration of the time and place. 故に誰もが時間と場所を考えなくてもハレークリシュナマントラを唱えていいのである。Especially in this age, Kali Yuga, it is very difficult to find a suitable place according to the recommendations of Bhagavad Gita.
特にこの時代、カリユガにおいてはバガバッドギータの提案に従える適切な場所を見つけるのは非常に難しい。The Hare Krishna Maha Mantra, however, may be chanted any place and any time, and this will bring results very quickly. しかし、ハレークリシュナマハマントラはどんな場所でもどんな時間でも唱えている。そしてこの結果は非常に早くもたらされる。Yet, even while chanting the Hare Krishna mantra, one may observe regulative principles. しかし、ハレークリシュナマントラを唱えている間は基本原則を守る方がいい。Thus, while sitting and chanting, one may keep his body straight, and this will help one in the chanting process. Otherwise, one may feel sleepy. こうして座って唱えている間、体をまっすぐに保ち、そうすることで唱えるプロセスを助け、そうでなければ眠くなってしまうのである。Om Ajnana-timirandasya Jnananjana Shalakaya Chakshurunmilitam Tasmai Shri Namaha Shri Chaitanya Manobishtam Sthapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Kadamayam Dadati Swapanantikam Vandeham Sri Yuta Paramahanam Sri Guru Vaishnavamscha Sri Rupam Sagrajatam Sahavana Raghunatham Tam Sajivam Sadvetam Sarvadutam Vijana Sahitam Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Pada Saharanadita Shri Shastamritamscha Om Vishnu Padaya Krishna Preshaya Bhutale Srimate Bhaktivedanta Swami Niti Namine Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Paschatya Deshatarine Om Vishnu Padaya Krishna Preshaya Bhutale Srimate Bhaktivedanta Saraswati Namine Shri Vaishnava Devi Daitaya Kripataye Krishna Sambandha Vijnana Dayani Prabhave Namaha Madhuryo Chvala Primatya Shri Rupanuga Bhaktida Shri Gaura Karuna Shakti Vigrahaya Namostute Namaste Gauravani Shri Murtaye Dinatarine Rupanuga Virudhapa Siddhanta Tvanta Harine Namo Gorakishoraya Sakshat Vairagya Murtaye Vipralamba Rasambode Pradambu Jayate Namaha Namo Bhakti Vinodaya Sakchidananda Namine Gaura Shakti Swarupaya Rupanuga Varayate Gaura Virvava Bhome Stam Nirde Sasajana Priya Vaishnava Sarvabhauma Shri Jagannatha Te Vacha Kalpataruyascha Kripasindhubhya Evacha Patitanam Bhavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Namo Mahabharanyaya Krishna Prema Pradayate Krishnaya Krishna Chaitanya Namine Gaura-Krishe Namaha Panchatattvam Bhakam Krishnam Bhakta Rupa Swarupakam Bhaktavataram Bhaktavyam Namami Bhakta Shaktikam He Krishna Karuna Sindhu Dinabandhu Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namaste Jayatam Suratal Pangor Mama Manda Matergati Matsarva Swapadam Bhojao Radha Manamano Divya Vrindaranya Kopadrumata Srimad Ratnangara Sinhasanasta Srimad Radha Shila Govindeva Rishkalindi Sevyamanu Smadam Srimad Rasarasaram Vivam Shivatatatasthita Karshan Venu Svanir Gopir Gopinatha Shriyesna Panchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Vrishabhanu Svedeni Pranamami Hare Priya
Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasari Gaura Bhaktivinoda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Deshe Shuchao Samirajan Samstapya Sanamatmana Stiram Sukham Samam Tasmin Asitar Dvanga Om Iti. So this is, remember, instructions for civilized human beings. これは文明ある人々のための教え、指示であるのを覚えていてください。Now, what does it mean to become civilized? 文明ある人になるっていうのはどういう意味でしょうか。 Here we're finding out that there's actually a process. ここではそれになるためのプロセスがあるっていうのがわかります。 And in the Bhagavad Gita, Krishna says, Yam hina vyadayante te purusham purusharshava samatuka sukham tiram somritat vayakopate. That a person who knows how to tolerate the various extremes in life is known to be civilized. ギーターでクリシュナはこういうふうにおっしゃってます。いろんな対極する困難だったり、を耐えられる人が文明ある人であると。Dhira means undisturbed. ギーラっていうのは何事にも左右されない。A civilized person isn't disturbed by the various complexities of life or the extremes. でそういう人たちは人生の困難だったり、に左右されない。And we find from this verse today that the process for developing such steadiness happens from an internal level. でもそういう着実さにたどり着くのは内面から始まるというのがわかります。Bhaktivinoda Thakur describes in the Jaiva Dharma that there are various levels of consciousness of the living entity in the material world. ジャイバダーマでバクティビナタクルは人にはいろんなレベルの意識があるとおっしゃっています。The lowest of all is covered consciousness. 一番低いのが覆われている意識。You can see this in trees and plants. これは木や植物に見られます。They're alive, but they really can't express themselves. And of course, Prabhupada mentions how Bose was able to measure how plants feel something, but it's very minute. で木とか植物は生きてるけど自分の感情とかを表せられない。ボースって人は感情を測ったんですけど、すごい微細な、すごいちっちゃい。Prabhupada says that he had made a machine that he could hook up to plants, and he could see that when you pluck the leaves or the flowers from the plant reacts. で、プラブパーダによると、科学者は機械を作って、葉っぱを取ったときに植物がどういうふうに反応するかっていうのが。And above the covered consciousness is called contracted consciousness. 覆われた意識の、Contracted means that it's compressed. 覆われた意識の上のレベルがすごい何や。Like if you put it in a garbage compactor, it goes crushes everything. 圧縮されてる意識。Yeah, and that you see in animals. それは動物で見られます。The animals, they have feelings. They can express feelings of separation from their young. 動物たちは感情があって、幼い動物から離れている時の感情とかも表すことができる。You can see when they're scared 恐れている時もわかる。 or angry. 怒っている時とか。And however, their consciousness is still not very expansive. しかし、それでもその意識っていうのはそんなに幅広いものではない。They're not thinking about the difference between various philosophies in the four sampradayas. It's the difference between Chinta Beta Beta Tattva and でもね、ベーダの違うサンプラダイアの哲学の違いとか動物たちは考えてないわけです。they don't have such capacity. そういうのの容量はない。Because the consciousness is contracted. なぜならその意識っていうのはすごい限られている。And then human
consciousness that he calls budding consciousness. 人間の意識っていうのは、なんか芽生え始めている意識。You can see in a bud, like in the springtime, when the trees start to produce the beginning of the flower, the bud is there, and you can tell there's life about ready to spring out. 例えば、春のお花は、そのお花になる前につぼみになっている。でそこから花が出るのが分かる。人間もそのようなそのつぼみのような意識を持っている。Human life means the potential to expand consciousness. 人間生活っていうのはその意識をより広める可能性がある。そういう意味です。And then there's human beings, and that's human beings are budding. 人間っていうのは、そのつぼみの意識の状 But 態。 human beings with sadhana, those are flowering consciousness. でも、サドナ、修練を持っている人間はもう咲いた意識を持っている。 Humans are meant for sadhana. 人間はサドナのためにある。Animals, they just act because of they're forced by the modes of nature. 動物っていうのはその物質自然の力によって動かされている。But Krishna says in the Bhagavad Gita, Mamcha yoga vicharena bhakti yogena sevate saguna samatikyaitan pramapuyaya kopate. If someone has some sadhana, they could rise above the three modes of material nature. でそのギータでクリシュナはでもサダナを持っている人はその3つの、物質様式を超越することができる。And when the consciousness comes to Brahman, then it's said to be flowering. でその意識がブラーマンのレベルに行くと、それはもうつぼみではなく咲き誇った状況である。Brahma puta usanama shochati nakankshati samak sarvishu bhuteshu madbhaktim labate param. In that state of flowering consciousness, one experiences prasanna, happiness, just like a flower is happy. でその咲き誇った意識にある状態の人は、そこで幸せを喜びを感じること。And then he talks about those who have attained the perfection of their sadhana, they attain prema. でその修練の完成を得た人は、プレーマを得ると。 And mankai, 満開ね。花の満開ね。 fully blossoming, 完全に咲き誇る。 but it doesn't end, it continues perpetually. でもそこで終わるのではなく、常にどんどん咲いていく。 So we're only happy when we expand our consciousness. で私たちはその意識を拡大していくときだけ喜びを感じることができる。As most of you know, the word in Hindi for happiness is sukha. で皆さんご存知のように、ヒンディで、喜びというのはスーカ。 And the opposite, misery, means dukkha. でその逆のその悲しみはドゥカ。 So su means good, and tu means bad. スっていうのはいいことで、ドゥは悪いという。 And ka, it refers to space. でカっていうのはその空間を意味します。 Just like Krishna mentions the elements in the Bhagavad Gita, he talks Bhumirapo Analo Vayu Kamanu Pudari Vacha Ahankara Ityame Bina Prakritirashta. He talks about ether, which means space. でクリシュナはそのいろんな物質要素の話をされているときに、エーテル、その空間について話しています。Kamano. So there's ka, as in sukha. その数かにか、 Ether, space. エーテル、空間を意味 It's す an interesting element we can't do without. る。すごい興味深い要素で、それがないと生きていけない。 Just like if you lose your space bar on your computer, you can type all kinds of so-called intelligent words, but it won't mean anything. It's all condensed together. 例えばキーボードね、スペースバーで、あれがなくなっちゃうと、どんなに言葉書いても全然意味がなくなってしまう。それと同じよ。 Space gives us definition, and we can understand form and meaning because there's space. で、その姿、空間、スペースっていうのは、私たちが、姿とか、意味を分からせてくれる。So in the external world, my senses are interacting with their objects. で、その外面ではその感覚はその感覚の対象と交わっている。And I'm getting information from the material sky because my senses are interacting with the external world, which is actually called the material sky. で、私のその感覚っていうのはその、
物質の空のものと、いろいろ交わっている。But the Srimad Bhagavatam describes how we also have an internal sky. でも、バーガバタによると、私たちの中にも内面の空間っていうのがあると書かれています。Sometimes it's called the sky in the heart. たまに時々心の中のスカイと呼ばれます。And that sky can become contracted. その空っていうのは、限られることもある。Because of contact with the lower modes of nature. それはそのもっと低い物質要素に交わる。The space within becomes very, very small. そうするとその中の空間はすごいどんどん小さくなってしまう。And therefore, I'm not able to discern much. I can only feel, just like plants. Their consciousness is very contracted. そういう状況に陥ると、植物のようにあんまり感じることができない。The ka is do ka. そのカーが空間がドゥになってしまう。But when I'm able to expand my internal consciousness, it becomes su or su ka. That space grows, it becomes larger. でもその内なる空間をどんどんね、広めていければ、スーカ、喜びを感じることができる。We call this happiness because the more internally expanded I am, the more I can accommodate. で、その内なる、空間がどんどん広まっていくと、いろんな物事を取り入れることができるから、その喜びを感じることができる。Chaitanya Mahaprabhu said, Cheto Darpana Marjana. That it's necessary to clean the surface of the heart. で、チャイタニマハプルはそのハートをきれいにする必要があるとおっしゃっています。And Anandam Buddhivardhanam, by the process of chanting the Hare Krishna mantra, then that space in the heart, it expands. で、そのチャンティングをすることで、そのハートの空間がどんどん広がっていく。And it becomes all accommodating. そしたらいろんなものを、ね、取り入れて認めることができる。We have various inputs we get from the external world. 私たちはその、ね、外の環境からいろんなものを、ね、インプットしていく。They're called vrittis. これはヴリティと呼ばれます。Impressions. いろんな印象。They come into the sky of the heart. それは、心の空に入っている。And there's so many impressions there that actually the consciousness almost becomes black because there's so much in there. でもたくさん入りすぎちゃって、その中の内なる意識がどんどん黒くなってしまう。Or sometimes you see if somebody makes us a sidewalk with cement and the cement is still wet. If a bunch of people walk across that, then the surface becomes filled with footprints and all kinds of scuff marks. 例えばね、塗りたてのセメントの道があると、まだ乾いてないのにいろんな人がそこを歩いちゃうと、その足跡がいっぱい残るわけじゃないですか。So our consciousness, although meant to be a clear, smooth surface, it becomes scuffed by so many different impressions we get from the outside world. だからすごいね、穏やかで綺麗であるべき側面がいろんな印象によってどんどん汚れていってしまう。Is it possible to get more air? You put it in like a coin or something and the air machine works? Unless it's super loud. So by the chanting of the transcendental mantra, the consciousness, the ka, the space within expands. 超越的聖なる皆のチャンティングをすることで、その心の空間が、広がっていく。And then we're not disturbed by all these vrittis that are entering. 入っていくいろんなヴリティに影響されなくなる。Krishna says, Puryamanam achala pratishtam samudramaka vishantiya tadvakamayam pravishanti sarve sashapramanoti nakamakam. There's a way in which the senses are always taking in impressions from the outside world. その説では
私たちの内なる意識はね、常にもう外からいろんなインプットを受けている。And Krishna compares this to the ocean that's taking on the input of rivers coming from every side. クリシュナはこれが海がそのいろんな川からね、水を、が入っていく様子に例えています。But when our consciousness, our inner sky becomes expanded, then we're not disturbed by all these impressions coming in. その内なる空間、空が、どんどん、ね、今もう広がっていると、そのいろんな、入ってくる情報だったりものに影響されなくなる。But when our consciousness becomes contracted, then everything disturbs us. It's like a crowded room, too much stuff. You can't move. You can't. 意識がすごい圧縮されてちっちゃくなっていると、いろんなものが入ってくると、すぐにそれに影響される。それはなんかすごい人 But like a がいっぱい fish, a very active fish, if you put it in a small bowl, it'll push water everywhere and you'll notice the turbulence. 例えば魚をね、金魚を小さいボールに入れると、すごい泳ぎ回って、But if you put that same fish in a big, placid lake, then he can move around. Nobody will even notice. でもそのね、金魚を大きな水槽に入れると、その穏やかに泳ぐことができて、誰も、ね、それに邪魔されなくなる。So to become civilized actually means to become broad-minded. だからその文明ある人になるっていうのは、すごいなんか広い心を持つという意味です。We call people broad-minded or narrow-minded. 人々を広い心か、小さい心を持っていると呼びます。This is a literal term これはすごいbecause their ka, their space within becomes du, it becomes contracted. これは言葉通りで、本当に心が圧縮されているか広がる。Because of association with the lower modes of nature. で、その圧縮された心を持っている人は、その低い様式と交わっているから。But if one associates with transcendental sound, then the consciousness becomes su, expands, and becomes all accommodating. でも、その超越的聖なるみんなをチャンティングすることで、その内なる意識、空間がどんどん広がっていく。So Narada Muni here is explaining that one has to practice expanding the consciousness. だから、ナラダムニはここでその人々はその意識を広める修練をしなきゃいけないとおっしゃっている。To sit down 座って、 say the mantra Om. マントラを思うよ。And by that contact with that transcendental mantra, notice that the chitta, inner space of the consciousness becomes larger. で、その聖なる超越的なマントラに触れることで、その内なる空間がどんどん広がっていくのが分かる。And then Prabhupada says here how the Hare Krishna mantra and Omkar are the same. で、プラバードはここでオンカール・ハレクシャマントラが同じだとおっしゃっている。 Except the Hare Krishna mantra can be chanted by anyone at any time. しかし、ハレクリシュナマントラは誰でもどこでも唱えることができる。And then he recommends at the very end that you can be a little careful when you chant the Hare Krishna. それでもそのハレクリシュナマントラを唱えるときは注意してもいい。 He says if you sit up straight when you chant, 背筋をまっすぐして唱えて、 then you'll tend to be more attentive. そうするともっとね、注意深くいられる。 It's like if you go to an interview to get a job. インタビューね、仕事のためにインタビュー行くときに、法制ついて、 Then they probably won't hire you. で、面接官は多分雇ってくれないでしょう。 It's very interesting, even if you sit up just 1 inch straighter than you were before, つまりちょっとだけ背筋を伸ばしただけでも、 and your mind becomes more attentive. そうすると心がもうすぐに注意を向けることができる。 The yogis know this trick because they know if they just sit up straighter, then the mind takes it seriously. で、ヨギはそのね、秘訣を知ってるから、そのすぐ背筋伸ばして、マインドはもう自動的に全てを真剣に取り組む。 So this is how to become civilized. これが文明ある人になる方法です。Is to practice every day 毎日練習練する。 attentive chanting of the Hare Krishna mantra. 注意深くそのマントラを唱える。 And then all of one's desires will be fulfilled そうすると、持っているすべての望みが叶えられる。 because Krishna reciprocates with the devotee who chants Hare Krishna. なぜなら、クリシュナはハレクリシュナを唱える人に答えるからです。 He actually feels grateful to the devotee for chanting. クリシュナはそのチャンティングしてくれる献身者に感謝の気持ちを抱くわけです。 And he becomes very attentive to the needs of the spiritual needs of the devotee.
そうすると、近親者が何を必要としているのかとか、すごい、クリシュナは、いろいろ考えるわけです。And especially in this Kali Yuga, 特にこのカリユガでは、it is mentioned in the Srimad Bhagavatam バガバタにはこう書かれています。 that the performance of chanting Hare Krishna will be highly effective. このハリクリシュナマントラを唱えるのはとても効果的だと。 But first, a verse from the 5th chapter of the Srimad Bhagavatam, first canto, その一巻の5章にバガバタにこう書かれています。 and then we'll take some reflection. Iti murtya vidanena mantra murti amurti yajate yagya purusha sasamya darshana kumara. Narada Muni here is speaking to Srila Vyasadeva. ナラダムニはここでビャサデーと話しています。 And he says that the murti means form. ムルティの姿という意味です。 Like if you is a murti, you say that I have some murtis. ムルティ持ってるっていうのは何かの姿を持っている。 And it also means difficulty. でも同時に困難を意味します。 So here he's saying that the chanting of the mantra is amurtikam, which means that it makes seeing the form of the Lord not difficult. で、チャンティングはアームルティカからそのクリシュナの姿を見ることを簡単にしてくれる、そういう意味がある。Because Krishna has a spiritual form, クリシュナは精神的な姿をお持ちです。 and therefore it's difficult to see. だから見るのはすごい難しい。 So, iti murtya vidanena mantra murtim amurtikam. With the mantra, seeing his form becomes amurtikam, not difficult. でもマントラを唱えることで姿を見るのが簡単になる。 Yajate yagya purusham sasamyak darshana. Samyak darshana means that you get the full darshan. You see and know everything about Krishna, his form, his pastimes, his qualities by chanting the mantra. でそのチャンティングすることでその完全なるダルシャンを受けることができる。それは姿、質、遊戯すべてを理解できる。 And then finally, in the 11th canto of the Srimad で、 Bhagavatam, バーガータの10巻では、 Parabhajana Muni says, Kalim sabajayantyarya gunagya sarabhagina. Iti murtya vidanena conflated two verses. Kalim sabajayantyarya gunagya sarabhagina. Yatra sankirtanenaiva sarvasvarto pilavyate. This is a very encouraging verse. すごいこれは励みになる説です。 It says that Kalim, in the age of Kali, 彼の時代では、 Sabajayantyarya, those who are Arya, they're civilized. アリア、その文 Human 明ある beings who 人 are 々は、 civilized. They understand how to get the most important thing out of life. 人生で最も大事なことを受け取る方法を知っている。 They don't waste time with sense gratification. 感覚満足で時間を無駄にしない。 And they also don't waste time with spiritual practices that don't work. で、聞かないその精神的プロセスにも時間を無駄にしない。 And because they know that the process of chanting the Lord's name is the only effective process. で、そこで主の聖なる皆を唱えるのが唯一効果がある方法だと知ってるから、 They take full advantage of that そ process. れも最大限に生かす。 Yatra sankirtanenaiva sarva swarto pilavyate. So all of one's artas or needs or desires, sarva swarto pilavyate, means they attain everything necessary that for happiness in their life, materially, spiritually, everything comes from chanting the Hare Krishna mantra. 要するにそのチャンティングをすることで物質的にも精神的にも全ての必要なものがそこで満たされて喜びを感じることができる。 So I propose that that gives a perfectly good reason to take time every day to sit down, to chant peacefully and listen to the mantra. だから私もそれその毎日時間を作って注意深くハレクリシュナのマントラを唱えることを進めます。 Unless my mind is convinced that I'll get everything from this mantra, then it will go shopping somewhere else. もしこのマントラが全てを叶えてくれる、そういう確信がなければ私はすぐにどこかにいろいろ買い物したい。 Bhaktivinoda Thakur says, Nambina kichina hiko aro choda bhuvanavaje. Look nowhere else. You can go around the 14 worlds, you won't find what you're looking for. でバッティナータクルはどこ行ってもその14の世界に行っても探しているものは見つけられない。
But if you look to the name of Krishna, then you'll get everything. 主の聖なる皆を見れば全てを手に入れることができる。 Hare Krishna. So now let's take some reflections or questions, and if you're online, you can type in your questions 感 on 想や Facebook, or if you're on Zoom, you can speak up, take yourself off mute, and listen to your question. ズームにいる人はマイクをね消して、質問を聞いても OK です。 It's a small point. It's a small point that Maharaj said just now, but about sitting up straight. And in ISV, he'll give the talks about chanting. And there's the 3 P's: posture, prayer, posture, and pronunciation. So and just connecting to last night, because I didn't make any reflection from the Japa circle, but I had wanted to, because like I was feeling just so happy to chant around with devotees, because sorry. Oh, you can finish. I will. It was so blissful having the Japa circle. I was just gonna suggest you make it a regular Japa circle, and weekly or monthly events, and then chanting in association with advanced Vaishnavas is very powerful. You could feel how. I'm wondering if there's another mic too, because there are people online. I'll have to repeat what he says. Is there one more mic? Sorry, everybody online. I'll repeat everything I said. No. Just quickly, the prayer, posture, and pronunciation from the ISV talks. It's very helpful in chanting, I found, over the years. And we had a Japa circle here last night, and I just felt very powerful in the association with the Vaishnavas chanting, after not chanting with devotees like that for some time. And just so we should appreciate the association of devotees, and always keep the positive and throw away the gomi, the trash. We say in Japanese, gomi. And be more positive and more loving with the devotees. I have a negative. I was told at San Francisco Rath Yatra, Loma Sarishi was there. We were talking about he's talking about noni juice, and it's like, Prabhu, you're negative thinking. Oh, you can't order it. It's like he just kept on blasting me. Negative. You just keep on saying how it's not going to happen, how you're not going to get it, and he was like on my case, and he was right. I have a negative tendency to go into the negative, so we have to check that. And sorry for speaking. That's all right. Let's see if she can get the whole thing. では要約すると3つぐらい点があったんですが、まずはそのね、バイシュクマランジがそのシリコンバレーで、ジャパのね、サークルやってるんですけど、その時に3つの P、Prayer, Posture, Pronunciation、その祈ること、それで姿勢を正すこと、そして発音をちゃんと正しくすること。それが一つの点と、もう一つはその、昨日ね、ここでその東京の寺院でジャパンサークルやったんですけど、その時すごいね、喜びを感じて、その近親者たちと中でその一緒に唱えること、そしてすごいね、それですごいね、効果を感じることができて、でもう一つの点は、すごいリボディの交際はすごい大事であって、すごいみんなにポジティブに接しなきゃいけないっていうのを感じて、そんなに、サンフランシスコSan Francisco? Oh, San Francisco. I was told by this devotee I had a negative thought process. Okay. で、そのサンフランシスコであるね、ディボティに自分はすごい否定的だって言われてたので、もうそれを機にもっとポジティブになろうかなって、ここで思って。そうです。次は 1, 2. There's a mic.
Oh, you have one. Yeah, I Tie goes to the runner. after me that too. ありがとうございました。素晴らしいクラスでした。それで、チャンティングするとき、すごく自分の中で、引っかかったというか、いいなと思ったんですけど、心が広がって、肯定的になって認められるようになるという、そういう心の広い人だと思うんですが、このチャンティングに集中するというそうなんですけど、Closer. それで、その3級間が、するときに、直面するわけですけど、自分のそのマインドのそのスペース、それが広いときと狭いときありますけど、で狭いときはその反発をしてしまって、いろんな環境に対して自分がそのせいで配れないと、そういうふうに考えてしまう。それが割とで、いいとき、集中してチャンティングとか、昨日みたいな皆さんのチャンティングの中で組んだりすると、特にそうですけど、すべてが肯定的になって、いろんなその環境の悪さにしなくなる。だからそういう自分の中で満足があるので、それがそのいろんな空間が広がっているという意味だというふうに言っていました。So you mentioned that when we chant, our consciousness expands and our mind is able to accommodate more. And so this is kind of experience that I feel like it really illustrates that point that during Sankirtan, you can really feel it when his mind is narrow or when it's broad. So when it's narrow, like when his chanting wasn't so good in the morning, for example, then when he goes out, he reacts easily to the environment. And when he can't distribute books, he blames the environment or the circumstance. But when, for example, when he was chanting with devotees yesterday, or when he's able to do good chanting, then everything becomes more positive. And then even when things don't work out, he doesn't blame the environment. So you can feel that his mind is really accommodating and expanding. So it feels that really kind of really matches the point that you were making. Excellent. Prabhu? Yes, Maharaj, I'd just like to hear your comments. In this, あるんですけど、 what the purpose is that the Hare Krishna Mahamantra is exactly same as the chanting of Om, the Omkara. So, we were told that Hare Krishna Mahamantra, and my understanding, Hare Krishna Mahamantra is the highest form of chanting or thanking to the Lord. Sure. Question? Yes. He wants to know, since it's mentioned in the purport, Om and Hare Krishna are the same. He said, well, we've heard Hare Krishna mantra is the best. So how can it be same and one's the best at the same time? その先ほどの説の解説には、そのマハマントラとオムを唱えるのは同じだと書かれているんですけど、私たちはそのハレクリシュナマントラが一番の効果のある方法だと教わった。その矛盾はどうやって、理解すればいいですかって質問です。So this is why Prabhupada quotes in the purport, Vedanti tat tat pravidas tat pramyashtaram prameti pramateti bhavana shokute. Because although it's Advaya tattva, it's one thing, one truth. It has various features. これを理由にそのプラブパードはこの説を引用していて、一つの真理だけどいろんな姿、側面がある。That's why we say it's one. だから一つであるという。Just like there's the nigamas and the agamas. Nigama kalpatara kalitam param. Nigama actually means to go within. So all the Shastra, we have the Vedas, and then we have the Upanishads, and we have the Puranas. And Jiva Goswami makes the point that they're all the same because they're pointing to the same thing. They're all the same tree. So there's the Veda, Jiva Goswami. で、そのニガマとアガマがあるんですけど、そのニガマっていうのは、Hold that right there. その経典でそのベーダとかプラーナとかウパニシャがあるんですけど、ジーバゴスワミはそれをすべてその宗に向いているから同じである。
と言ってる。And you see in the verse in the Bhagavatam, Nigama kalpatora kalitam phalam. So that the Bhagavatam is the fruit that comes from the tree. でもそのバガバタはその木から来る果実である。You may say, okay, the Vedas and the Puranas, which the Bhagavatam is the best, are the same. でそこでそのベーダとそのバガバタが来るそのプランは同じだということもできますけど、How are they the same? でも同じってどういう意味？ The Bhagavatam, the fruit is there, you can actually taste the fruit. でバガバタはそのね、果実、果物であるからそれを実際に味わうことができる。Like in a mango tree, それマンゴーの木。that mangoness is there within the bark also, そのマンゴーらしさっていうのがその木のね、皮にもあるわけ。 but you won't get the same taste. でも同じ味わいを得ることができる。 So in the Vedas, you can chant all these Vedic mantras. ベーダでもそのいろいろベーダのマントラを唱えることができるけど、The ultimate goal is there for those who know what the goal is. でもその目的が分かっている人にとってそのゴールはあるわけです。 That's why it said in the Kali Santarana Upanishad, Sarva Vedishu Drishyate. Those who know how to look at the Vedas properly, they understand that here's the fruit, the Hare Krishna mantra. だからそのベーダの見方をちゃんと理解している人は、ここにその一番の効果があるハリクリシュナマントがあるっていう、そういうのが分かる。So it's the same tree, 同じ木だけど、 but there are different parts on the tree. でも木にはいろんなね、部分があるわけです。 And the fruit is arguably the best. まあその本当にね、果物が一番いいと言われるでし Okay? Chaitanya Mahaprabhu gave a verse where he says that the chanting of the verses of the Upanishads is very far from the Srimad Bhagavatam. ょ。まあその説では、その、ウパニシャドの、マントラを唱えるのと、バーガータはすごいかけ離れている。 He said, tears don't come from your eyes when you read the Upanishads. ウパニシャド読んでも涙は流れて Your hair doesn't stand on end. 肌の毛が鳥肌は立たない。 When you chant Tarejati, Tanmejati, Tadureta, Tanjike, Parantasi, your hair is not staying on end. 髪は立たない。 But when you chant the Bhagavatam, バーガータを唱えると the beautiful poetry there, 美しいし、 the heart melts. 心が閉じて、 But it's the same tree. It's just you're getting 同じ木。 the 違う。 most potent part of it. それが最も、 So the Hare Krishna mantra is like that. ハリクリシュマントはそのような。 Okay? Still better than the highest form planting. Like, no credit in the. Okay, go ahead. So Hare Krishna mantra is still the recommended process in the yoga. Yes. Well, yeah, chanting the personal names of God, especially. Now, Prabhupada said that you can chant any bona fide name of God. We just chant the Hare Krishna mantra, especially because it's given to our sampradaya. プラブパードはその主の聖なるどれを唱えてもいいんですけど、私たちはそのサンプラダヤではハレクリシュナが勧められているから、ハレクリシュナを主に唱える。But Haridas Thakur explained that there are primary names and secondary names. ハリダスタクというのはその主要な名前とそうでない名前を指している。So like Paramatma, that relates to the Lord, it's the same Lord, but different feature of the Lord. He's there within the heart. で、そのパラマートも主なんですけど、主なんですけど、まあそのちょっと別の要素である。Like Mahavishnu, he's there on the causal ocean. He's got half closed eyes. He's kind of sleeping. で、マハヴィシュはその原因の海で横たわって、半開きの目でちょっと寝ているわけです。 Because the material world is basically a boring place. なぜなら物質世界はすごいつまらない場所。Because nobody's engaging in bhakti. 誰もそのパーティーをしていないか He's there. ら。だからね、ちょっと半分寝ている状態にいらっしゃる。 Where does he see Lord Jagannath? でも、ジャガナッツ、主ジャガナッツ。He's in Vipralambhava, separation from the residents of Vrindavan. That's the form of Jagannath. ブリンダーバンの住人からすごい二別の感情を入れ。His eyes aren't closed. 目を閉じて。 They're as wide as you can get. もう開けられるばかりにくらいすごい開いてる。So there's primary names that are about Krishna's intimate relationship with his devotees
the way you feel with your family. その主要の名前はそのなんだろう、親密な関係を抱いている種のそのなんだろう要素を指している。What's your legal name? なんだろう、法的な名前。Sandeep? You use the mic. You tell the whole world. My legal name is Sandeep. Sandeep what? Sandeep Chaudhary. Sandeep Chaudhary. And Sandeep Chaudhary, Prabhu, what is your nickname from your family? It's kind of funny, but It's usually funny. It's hard to say. I shouldn't ask. Go ahead. my nickname is Pintu. Now, Pintu, go ahead. ニックネームはピンクだそうです。 If you're walking through Tokyo 東京歩いてるときに、 in a strange part of town, まあちょっと変なところ and ある。 someone rolls down the window, 誰かが窓を開けて、 they go, hey, Pintu! ピンクって呼んだら、 You're going to suddenly, your hair is going to stand on end because you go, like, who knows me here? なんでこれ知ってるんだろうって驚くでしょ。 And so Haridas Thakur says these names are important because there's a feeling that comes with them. で、ハリダスサクラはその名前っていうのはすごい大事。なぜならその感情をも含んでいるからです。 You say Paramatma, パラマータ or you say Yashodananda. ヤショダなんだ。 Krishna, when you say Yashodananda, who knows who knows my mother? クリシュナは誰かがヤショダなんだなんて言うと、なんでお母さん知ってるのってすぐにね、注意がいくわけです。 It's the same person, 同じ人ですけど、 but the mood is different. でもそのね、ムードが違う。 And in Bhakti, the mood is everything. でバクティではその気持ち、ムードが一番大事。 Because we know Krishna's personal life. なぜクリシュナの、ね、生涯を知ってるからです。 Nayam Sukhapu Bhagavate, Dehinam Gopika Sutta, Yaninam Bhutanam, Yata Bhakti Natam Yata. This is a verse from the Bhagavatam. これはバーガータムからの説なんですけど、 And Mahaprabhu used to quote it. まあ、これはよく引用していました。 He says, Nayam Sukhapu Bhagavam, Dehinam Gopika Sutta. Those people who think they're the material body, 自分が物質体であると考えているものは、 they can't get any bhav. バーガーは得ることはできない。 And also Gyaninam, the Gyanis, they can't get any bhav. ギャーニたちもバーガーを得ることができない。 The yogis can't get any bhav. ヨギも得られない。 He says only the bhaktas, they can get some bhav. バクタだけがバーガーを得ることができる。 Yatta bhaktinatam yata. Only those who have entered into the intimate pastimes of Krishna through the disciplic succession, they can experience this bhav. その指定形状によって、その親密なその遊戯に入った変身者だけたちが、バーガーを得ることがで He きる。 was telling me in Katapata, even in Vaikuntha, you can get it. バイクンタでもビャーガーがたまった It's very. But in Vrindavan, they're churning butter and they're like thinking of Krishna and they're just singing. And it's like everyone just melts there because the sweetness of it is so overpowering. It melts the heart. でバイクンタではそのバイクンタでもそのバーガーはその感じられない。でも、ブリンダーバンではそのディボディたちはバーガー作りながらクリシュナのことを歌っても常にそのクリシュナのことを思っているからもう心がとてもすごいね甘い感じの感情が広が漂っている。So Kaviraj Goswami says that this is what Chaitanya Mahaprabhu came to teach. だからそのクリシュナダースカビラスゴスワミがこれを教えている。 And so many people, they worship God with all of them. いろんな人はその畏敬を持って主を崇拝している。 Of course, most people don't even worship God at all. ほとんどの人は主を They 崇拝 worship しないんですけど、自分を崇拝するわけですけど、 But the rare people that know about God, they have some idea He's sitting on a throne. でもその主について少しでも考えを持っている人は、主はなんかすごいな。 But he said, すごいと座ってて、 Krishna, when the residents of Vraj, like his friends, they tell him, "You're not so great. I can take you any day. I'll take you down right now." でもね、みんなブラジルの住民たちはクリスチャン、そんな偉大じゃないけど、すぐにあんたをやっつけられる。そういうふうに思ってるわけ。 For the gopis, when Krishna comes and they say, Lalita says, he doesn't
She doesn't want to see you now. Radharani's not seeing you today. You go away. でラリータもね、 You're a rascal. ゴーピーのラリータはね、クリシュナには、今日はあんたに会いたくないよって、そういうふうに言うわけです。Krishna likes that better than the reverent hymns of the Vedas. でクリシュナはそういうね、ちょっとなんかいたずらな感情を、まあそんなに意見を持って唱えられるマンタラよりも好むわけです。So this Hare Krishna mantra, it's coming down through a line of those who have this bhava from Vrindavan. このハレークリシュナマンタラというのは、ヴィンダーバンからそのね、指定空所を感じて、そのバーバーを持っている人たちから受け継がれる。In our Sampradaya, it starts with Madhavendra Puri. 私たちのサンプラダイアでは、マルベンダルプリから始まっています。He expressed when he's leaving the world, this Vipramananda, the separation. 世界を去るときに、すごいクリシュナからの離別の感情を表していました。Chaitanya Mahaprabhu showed that seed before he came and then manifested it, the whole garden, and showed how everyone in the world can connect with that bhava. シュチェイタニア・マーブルはその、バーバーによってどういう変化がもたらされるか、そのね、この種を見せたわけです。Uh-oh, I think we're out of time. So, we'll continue, especially, hopefully, Krishna will. And we thank Srila Prabhupada for giving us this information. この情報をくださったシュレパパに感謝を伝え We thank all of you for being interested in it そしてそれに興味を持った人たちにも感謝を伝え and dedicating your lives to drinking this knowledge and giving it to as many people as possible. その知識を受け入れて、できるだけ多くの人に配っていることに。We pray to Sri Chaitanya Mahaprabhu そしてシュレパにマーバルに祈りをさせる。 that we may sit peacefully every day 毎日、平和を持って座り。 and complete our prescribed number of rounds of japa. で、定められた週をジャパを唱える。 And thus, please the Supreme Personality of Godhead. そしてそれによって、シュークリシュナを喜ばせる。 Om Tat Sat. Everyone who agrees with these ideas in part or in whole, please say Hare Krishna. Hare Krishna. If you're at home watching this, or you're driving your car, open your window and say Hare Krishna to your neighbors. 聞こえますか？ Premanande, Hare Hare Hareハレクリシナ。聞こえますか？聞こえますか？聞こえますか？聞こえないみたいですね。アナンタプラブ。ハレクリシナ。聞こえ聞こえまますすか？か？मधु मंगल प्रभु聞こえますか？はいはいさっきからずっと喋ってるけど全然聞こえないみたい。質問あれしてたんだけど、そっちでミュートになってんのかな？こっちでミュート解除しても届かないんですよ、そっちに。今聞こえてるんですけどで、さっき挙手もした手も挙げたけどチェックしてないし。それ今ミュートを解除した？そっちで。何もしてない。そしたら周りの声がうるさくて多分聞こえないんだ。ずっと昨日の時もそうだったんだけど、まあいいよ。私の声も聞こえますか？聞こえますよ。聞こえる。質問ですか？何か質問ですか？なんか。はい、でももう終わっちゃってるから。また。はい。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。ハレクリシナ。